Кеш жары, қалайсыздар? Біздер прогулкеге шықтық естің алына. Қойларды да прогулкеге шығыр қойып қойларды. Прогулкеге шығып отыр бой жазуға. Не жейін деп жүрсің? Қазір кішкене жайрақ не береміз? Тамақ береміз. Тауықтардың несін қарап келейін. Жұмыртқасын. Бүгіндікке жұмыртқа алынған жоқ бұлардан. Не жұмыртқа бар екен? Несіне жұмыртқа берді екен? Әртүріңдер! Жұмыртқа бар ма, жоқ па? Қалайсыңдар? Тауықтар шығып кетсе, ештеңе етпей ма? Есікті ашып қойын оны. Ал, ашып қойдым есікті. Что-то жұмыртқа көрінбейді бұл жерде. Іштегі нені қарап көрейін. Мә? Шөп кетіп кеткен ба? Мына жерлерде көрінбейді, ішті қарап жүрген. Олар бір жерге тумайтыны жаман екен. Қайсы? Бір-бірден жатыр екен. Опа! Үш жұмыртқа. Азғантай беріп тұр да? Күн салқын тумайсыңдар ма енді? Салқында сонда? А, мынаң іші кәдімгідей жыл екен да, светтің пайдасы. Кәдімгідей жыл екен. Нөр, нен екен? Тойын деп тұрған жоқ па? Бұл қолдайды ау көтені. Мына бәрі ашып кетті. Сен қайда отырсың тауықтардың ішіне? Тауықтардың жемін жейін деп жүрсің ба? Кетер. Кет. Жүрді ма? Не шиқылдап жүрсің? Мәссаған. Қырс. Жынды екен ғой мыналар, далаға туып жүре беретін. Жаман үйренген ғой мыналар. Сіз не арттарына жұмыртқаны іздеп жүреміз ба не? Қайда туды екен деп? Зат мынау тыңдамайсыңдар айтқанды, бір жерге тумайсыңдар? Мәссаған. Мынаның ішін қарап жіберейін. Жоқ, ол жерде дым жоқ. Мына жерде байғұс ешкі тұратын еді. Ешкі жоқ, сөйтіп тастады ешкіні. Күндізге қарағанда кішкене не күн жылынған сияқты ма бұл? Ей, төбелеспе. Мә, мынаны қара. Бір бірімен жаман. Ей, бір бірін қуып жүр мыналар. Не үрді қуып жүр? Мынау неге тиіп жүрсің бәріне? Мә, тырқыратып жүр мыналардың бәрін. Не үр ақ аналарға тиіп жүр. Кетті ұяларына бәрі кірді. Прогулка жасап болдыңдар ма? Прогулка жасап болдыңдар ма? Кіріңдер енді, есіктерін жауам томып қаласыңдар. Кеттік. Қазір кішкенен кейін жем берерміз. Кішкене. Әлі ертелеу. Жоқ қойын. Қайда батысын, чүкі. Қайда шығып батысын, кет арға ішке қарай. Ал, достар, бізге тіркеліп, лайк, комментарий, ұмытып кетпеңіздер. Ей, чү! Бірден іздеп жүрмен ол. Чү! Қарын ашық қолды ма не? Қарамайды ма? Сипасам шошып кетпей ма? Білмеймін. Қарашы, нені тысқа салып қойдым, бас симетр. Бас симетр. Чүк. Мә. Қарамайды. Бері қара. Аты бар ма? Аты бар ма? Жоқ.
Çok koy değilsin. Kara koy. Karp kara koy. Kap kara koy. Kara sayış. İyice öyle bir şiş. Ne yani kanaş kuttu. Прогулкасы бітті. Кетіп барады. Алдына мініп алып, тоң-тоң қаңдап. Көтен тоң қаңдап кетіп барады. А, сіз артыңызда жемге жүгіріп жатыр. Маймақ та? Иә. Маймақ болып отыр да? Мен қызымды қараш. Күшті ме? Иә. Солай ма екен? Оның тоңпағанда нәрсе аласың ба? А, солай ма? А, сосын мұрнын бүйтін, аузын тоңған бүйтіп аласың ба? Мына жердің бәрі ашылып жатыр іші. Мен бәрін іштеу керек. Іштеу жауын керек. Жауы өзі сөйтіп тұрады мода. Ой, бой, мода ма? Салқын тет ол мода. Мода ма? Жоқ, сыртта жоқ. Сыртта жоқ. Қойдың ішінде жүр дейді. Мен жақта жүр. Мама, мені қарайсың ба? Жоқ, тиме ашпа. Çip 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 çip. Kır kır kır. Ne şartın tır yok. Şu ucur. Basak koyma. Bastadım. Koylardı. İş günü. Ben kamadık. Bugün günü ötkizdik. Sonlarda kamıp. Tamamen yem suğun bir. İyi git batık. Kızım ikimiz. Ал достар, бүгінгі каналымызға тіркеліп, лайк, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Бізде машинамен бір жерге барып келейін деп шығып келдіңіз. Кешіріңіз бе? Ал бүгінгі күндеріңіз, кештеріңіз жақсы өтсін, аман болайық, ертеңге шейін жақсы күнде кездесейік.